Киһиэхэ хору-муҥу, ыарыыны, өлүүнү аҕалар күүһү дьай дииллэр. Үксүн хара, хараҥа диэн ойуулааһыннары кытта туттуллар. Айаал, кутталлаах кэпсээннэр. Былырыын Болтоҥо диэн иһигэ үлэлиһи дьутум. Онно биир тоох кыһы кытта олорордум, учуутал кыһы кытта. Онно ол учуутал кыыспын олох куттукпун баамбат этим. Ол хыл наһаттык арылла дьутум. Бастаан олоро сылдьар, это бастаан ол эргэ уопсайга эмиэ эргэ хос уопсай биэрбиттэрэ. Ону ол уопсайга бастакы күммүн хонор булаам диэн. Ону ол түүн утуппатылар. Оҕо баар этэ. Түүнү уйан кэлэн оонньуур миин кытта. Тороммор ыстанар, кэлэн маннык тардар, хайыр оло маннык сүүрэ сылдьар. Утуппатаҕа ол түүн. Ону аны ой иннэтэ тоһоҕосто көрүстэйин диэтим. Аны туох оҕото эбитэ буоллар оло билбэппин. Онтон былаана сонуку һыртыым, һыртыым онтон биир момент кэллэ. Та кыыһым иһин билэр былаайы. Чараас эйгэ туһунан кэсээтим. Тохтаахпын, иннин курдук оннук кэсээтим, хайаатым онтон былаана түүн утуйар кини ороно бу диэки сытар. Та маннык дьиэ былаайы. Кини бу түтэ утуйар, мин бу бэтэрээ түтэ утуйабын. Ону ол утуйа саттахпына маннык түүл түүлбэр утуйа ким эрэ баар диэммин мэһэйдэттим. Киһини дьон көрдөҕүнэ мэһэйдэтэр бытта. Ону ол сытаммын уһуктан кэллим. Ону ол кыыһым диэки көрдүм. Ону маннык ата инник этээччилэр куһаан тохтор былаана либо билэр дьоҥҥунан маннык оболочкаланан кэлэриин диэччилэр. Куһаан тыыннар эбэтэр инник куттаарынахтарын иһин. Ону уллана ол кыыһым олорор диибин. Ону тоҕо эрэ атын баай этэ. Кини уотах этэһэп, тас эрэ дьүһүнэ кини. Тока олох ис иһэр кидэххинэ атын киһитэ биллэр этэ. Ону хартым маны гынамма олорор. Маны матааны түһээ хараҕа ынырык атын этэ. Ону мин дьиги маны гынамма хартык көрөн баран олорор. Ынырыктык куттанным. Онтон ол өттүн көрдөхпүнэ кыыһым утуйар. Ону бу атытыгар атын киһи олорорун биллим. Онон ынтык куттанным, уган хайдах да буолуохпун билбэтим. Куттанан баран мунаны хорхама хаптама бааста барый, бааста барый, бааста тоҕо буотахана инньэ мин ботугураатым, хайаатым, бааста куһаана хайхама хайа бахан бааста аас ата бар дедим көрөн. Ото хотору буолум, оҕояччы буолум. Харам сыһа көрдүдү кычыктыты диэмин көбүтүм уже хох булан хаалбыта. Онно дьэ уоскуйдум, онно Аһасын күнүгэр кыыспар кэсиэрим эбитэ дуу, оҕо эбитэ дуу, онно баар куттуом диэммин түүн иһин тура сылдьатаан да иннинэ кыратык туоһастык ыйыппытым. Оо, турбатаҕым диэтэ. Антон булаанна кэсээтэҕим дии. Инник эн туохханан оннук кэлэн хайаабытыр диэбитин хартык соһуйда. Мин тохпунан да аһаа диэтим. Ону инник хайыыр даже аҕам өттүнэн кубуланан иһин кэлээччилэр. Ол иһин аһасын күнүгэр утуйан туран бараммын аҕабын иһин ардыгар абааһы көрөрүм буолаалабын. Ата дьиҥинэн абааһы көрбөппүн просто кини тугун инник туһанан кэлэллэр эбит. Хорен куһаҕан оҥороруннахтарына эбэтэр мэһэйдээриннахтарына инник чугас дьонун тохторун ылаллар эбит. Оҕо сылдьан наһаа оҕотох этим. Атан дьигинэн быраатым баарын только иккиэн бииргэ оонньообот этибит. Аны она билин санаатахпына доҕордоох курдук этим. Аны ол киһибин өйдүүбүн. Аны оҕото хааллахпына наар кэлэн оонньоһор этэ. То куклалаах буоллун, тасы хайдаах буоллун инди курдук оонньуур этим. Мына улаана ардыгар оҕо буолан кэлэр, ардыгар хадарым хин хастаах оҕос буолан кэлээччи. Ону то оннук аахайбатым үүнэбитэ буолар билбэппин. Кэллин да индиан бараммыт ыаллаах оонньуубут, оны оны куклаларбын иһин уурталыыр этим. Ну куклаларбын уурталаан баран бу мин табаары ана аатын үчүгэй дэбэт эппин һэ. Дьүһүнүн кыратык эрэ өйдүүр эппин уонна ол билиһиннэрэр этим. Бу ким эрэ, ким эрэ, ким эрэ. Антон була ол оонньуу хуртахпына биирдэ улаана ийэм була кимнин кистэҕин иин диэбитэ. Аны маннык доҕордоохпун кэлэн уол оҕото оонньоһооччу иин диэммин этэр этим. Аны билигин санаатахпына бэппин баҕар туох буолуо да дьиэ иччитэйин буолуо дуу Чөчөккө ата чөчөккө диэхпин киһи хатан чөчөккө диэбэт тоҕора. Чөчөккө хатар урут оҕус буолааччылар дии. Онтон иккис түгэним диэн туох баар этэ. Хаһыс класс? Оҕо класс потом саат этим һап. Ону оҕортахпына ийэм кэсиир этэ. Биирдэ ол дьиэбиттэн, та биһи ыраах олорор этибит. Илин арҕаайан арахсар этибит. Аны мин арҕаа олорор этим, эбээлээҕим илин олороллор этэ буллаа этэ. Ону илин кинилэргэ кэлэр этим. Убайдарбын, эдьиийдэрбин кытта оонньоору, эбээбин кытта көрсөөрүн диэн. Ол дьиэбэр баран истэхпинэ эбитэ дуу, кэлэн истэхпинэ эбитэ дуу, холорук кэлбитэ диэбитэ. Аны ол холорук кэлэн баран дөбүм ии маннык эргийэн ааста диэтэ. Ол кэтэн хайдар маннык наһаа куттаҕас буолбутун диэбитэ. Ону кыдьы холорук киһи тугун эрэ маннык ороон ылар дуу, эбэтэр маннык киһи уйулҕатын таарыйдаҕына кыратык аһаҕас буолар эбитэ дуу, хайдах эбитэ дуу диэммин. Онтон буланна киһи бары утуйаарын арбылахпыт дии. Утуйбут эрэ киһи хаҕыс хаҥа буолааччыбыта. Ону ол сыттахпына улаана Тоҕо эрэ дьоннор кэлэллэр дии саныырдым. Ону дьүһүннэрэ уларыйар этэ тоҕо эрэ. Тот хап-хара күлүк кэлээччи, то сиэрэй туох курдук кэлээччи эбэтэр вообще муну туман курдук дьоннор иҥ кэлээччилэр. Онон биир өйдөөтүм аны почти түөрт биэстэ өҥнөөх курдук буолааччылар. Ону маны дьиҥинэн тыыталарынан тыыппаттар этэ, онно просто кэлэн ааһаллар эбэтэр маны көтө сылдьар курдуктар этэ. Онтон эчэ бэйэм воображением буолайын диэммин наадыйбатым. Онтон оннук иһин киһи оннук буолаабыта. Ол кэннэ хайдах оннук көрөр буолбуппун кэннэ дуу эбэтэр хайдах эбитэ дуу маннык ынырык истеричка буолбуппун короче. Тохтом уот хабылына да олох истерикалаан барар үһүм. Хараҥа утуйбаппын, хайабаппын диэн курдук. Аны дьонум ыксааннар киһи хатаан утуйбат аҕа буоҕа диэннэр маннык аттыбар сүүтүүнү холбуулар этэ. Онно кукулалаа утуйар этим. Аны ол утуйа сатаммын булаана атын бэп маннык сүүтүүнүк илиибин уурам утуйан хаалар этим. Ону илиибин иин ожоктоппутум, хайааппытым иин. Онто иһин ылаата түһэн бараммын та кэлин үөрэммиппин баһылаах дии саныыбын. Ол дьоннорго аахайбат буолбут. Ону дьоммор иҥ кэсээтэхпинэ дьонум эмиэ таайбаттар этэ. Биһи былаана учаастакпыт кыра буолан начальнай эрэ оскуолалаахпыт. Үһүс кылаас кэнтэн атын дэриэбинэҕэ буолбутум. Бастаан Халаҥҥа үөрэммитим, үс сыл курдук бэһис кылаастан сэттис кылааска дылы. Онтон Кытаанах нэһилиэгэр оскуоланы бүтэрбитим. Ону ол Кытаанах нэһилиэгэр сылдьаммын Это биир түгэн, бэпэн урукку дьиэлэргэ тыас, оскуолаларга тыас иһин баар буолааччы индиэчилэр аны хадары итэҕэйбэт этим. Но оҕолор урут түбэлтэн ынтык кэсиилэр этэ. Маннык тыастар баалар үһү, мээчик тыаһа баар итэҕэйбэт этим. Аһаа индиэтим онтон биир күн интернакка олорор этим булаайы. Аны интернакка сылдьан интернакка телефоммун да дьанан хаалбыта. Аны оскуолаттан таххан дьоммор эрийэхпин наада буолар этэ. Аны кыргыттарбын соһо таабытым. Оскуола таххабын тоҕо куттанар этим. Һин эргэ оскуола этэ буоллаа дии. Аны биирдэ кыыһым таххабатаҕа. Эччэ хөп диэн бараммын бэйэм таххан баран хааллым. Ону ол ийэбин кытта кэстэбин. Аны һин хуун аһаҕас оскуола этэ. Бу маннык көрүдүөрдээх этэ, маннык барар онно маннык көрүдүөрдээх этэ. Ону ийэбин кытта кэсэттим, хайаатым. Ону ким онно кэстэр тетялаах этим. Оҕолоох муоста уһуйааччы баар этэ. Ээ, кини баар эбит иин диэммин үөрдүм. Хата оскуола оҕотох буотах эбиппин диэтим. Аны маннык тугу барыта иһиллэр. Оҕото сүүрэрэ, оҕото саҥарара, аны муоста биэдэрэ тыаһа эн иһиллэр. Тыш иннинэ. Ону һууйара кытары иһиллэр. На, блин, дьоммун кытта кэстэн бүтэн баран бараммын дороолоһор эбиппин дии санаатым. Дьоммун кытта кэстэн бүттүм. Уонна анараа көрүдүөргэ таххан учительскайга киирэн кэстэр буламмын. Учительскайтан таххан бардым. Аны ол баран истэхпинэ тоҕо көрүдүөрүм хараҥарда хараҥара. Аны анараа көрүдүөрү көрдүм хаус хараҥа. Аны ол тыаһым ол тухары баар. Аны аны чугаһата чугаһаан иһэр. Наһартык куттанным. Ону куттанан бараммын, харылаан бараммын тахан барааллым. Хасын күнэ ыйыппытым ээ. Аны хоо эрдэ үлэлээн бүтэн барбытым диэбитэ. Аны кырдьык ынник тыас хаалар эбит диэммин дьайдаҕайбытым. Биир дьүөгэм кытта ата биһиэнэ туох оскуола этэ, художественнай оскуола этэ буоллаа дии. Ол иһин элбэх баар конкурстарга эҥин кыттар этибит. Аны миигин биир конкурска кыттаҕын диэтилэр. Маннык туоһунан оҥоһук оҥоробут. Мин былаанныга атах туун оҥоруохтаах этим, өссө илин кэбиһэрин оҥоруохтаах этим. Аны ыарахан соҕус була туоһунан маннык туох оҥорор, украшение оҥорор. Аны биир дьүөгэм көмөлөспүтэ. Аны ол олордохпутуна буоллаҕына биир дьон хоһу аты биир кыргыттар хостору олорбуппут. Аны ол олордохпутуна буоллаҕына манна ыраахтан ким эрэ кэлэрин хайаатым биллим тоҕо эрэ эмискэ баайдык. Онно иин булааччыта суоҕа. Аны ыраахтан хааман хааман маннык кулгаахпар иһиллэр кэлэн иһэрэ. Аны ыарахан баайы тыыннаах. Аны ол диэки көрөбүн соһуйдум уонна кыыспыттан ыйытам тугу эбит истэҕин дуу диэтим аны кыыһым оо ол эн тугу истэҕин диэтэ ким эрэ ыарахан баайдык тыынар дии хааман иһэрин диэтэ аа да ин диэт аны кыыспын куттахпын эмиэ баҕарбат курдукпун аны чэ сөп диэн бараммыт эмиэ хайаан онтон олох чугаһаата чугаһаан иһэр оттон чугаһаата маны ааммыт аһаҕас турар хоспут аана Ону маннык хаамара иһиллэр курдук этэ. Атаҕын тыаһа. Наһаатын ыарахан буотах этэ гынан баран хадары иһиллэр курдук этэ. Ону ол мин бу өттүтүгэр олорор булаамне. Бу ороҥҥо олором, кыһын булаба бэтэрээ ороҥҥо олорор. Ону бу ороҥҥо олордохпуна ыарахан баайытык тыынан баран аттыбар кэлэн олорунан истэ. Ону маннык истэбин ыарахан баайытык тыына. Тоҕо эрэ биллим, кырдьаҕас оҕонньор эбиттин биллим. Онно кыыспар этим аттыбар кэлэн олорор диэтим. Ким олорор диэтэ. Билбэппин кырдьаҕас оҕонньор быһыылаах. Ону ыараханнык тыынар иин диэтим. Онтон кыыһым сотору буолан баран кырдьык даҕаны ин диэтэ. Кини эмиэ иһиттэ маннык тыынарын. Аны иккиэн куттана ааллыбыт. Кыыһым да хаампат, мин да хаампаппын. Баҕар аҥарбатахпытына эбэтэр хайаан олордохпутуна баар барыаҕа ин диэтибит. Ону сотору оннук олорон олорон баран хадыр маннык олорбутугар даже маннык оронум ыйааннаах оҕус буолбута. Онтон сотору уолум где-то инники 5 мүнүүтэ курдук буолан баран туран бараалла. Эмиэ ону уже курдук хаамара иһилиннэ ону уже бүтэ аалла. Аны хартык мудархаатыбыт. Ити ким кэлэн барда. Аны кыыһым дьэ ини итэҕэйэнэ итэҕэйэр этэ гынан баран эмиэ хартык мудархаабыта. Та билигин өйдүүрэ үтэ да хуоҕа баҕар өйдүүрэ буолуо. Тоҕо инньэ иккиэн инник моменнаах этибит. Өйдөмөт баҕайы. Кырдьаҕас киһи кэлэн барбыта диэх. Хайылыкка үлэлээбиппит 2 сыл. Ынах ыыр этибит. Аны ол ынах ыыһыдьан та кэһэ торбос хаайыыта иннин булааччы дии. Ынахтарын кэлэхтэрэ ынахтары маннык тохха киллэрээччибит. Тохтумай. Күрүө иһигэр киллэрэ ыарыбыт, бэлэмниибит. Ону балтыбынан наар биһиккиэн эрдэ кэлэр этибит. Ону ол иккиэн кэлэн баран мин тобостору киллэртээн бараммын тобос баайталааччы буоллум, онно маннык сайылыгы харбыыр этим. Аны балтыбар шыбатык дьаһайым. Чэ бараҥҥын ынахтаргын хайааҥҥын кэлэллэр киллэртээ этим. Кини ынах киллэрэ бараалла. Аны мин маннык харбыы ырыттым. Ол тухараны харбыы ырыттахпына маннык аһаҕас тааннаах этэ. Ону бу иккис аана маннык аһаҕас калитка курдук буолаа дии. Барыта көстө турар. Ону ол харбыы турдахпына хадыр маннык киһиэхэ туох кэлэр көр диэбит курдук туора кэлэр. Ону ол хаска ол аан диэки көрдүм. Ону маннык хахылыы былаачалаах халадай былаачалаах кыыс ааста. Ону гипностан ааллым. Ону турбуппун хас мүнүүтэ турбутум эбитэ буоллар үһүгүннэн даже үһүгүннэ турбутум буолуо. Ото сотору буолан балтым айманан аһа кэллэ. Атын хайа тугун утурҕаный манна бүтэр иккинтэ анахтар киллэрдим дии. Онтон кыыспыт балтыбыттан ыйытабын эн иннэ билэн кыыс эн ааспатым да диэтим. А диэтэ. Инни кыыс ааста диэтэ. Отох кыыһа диэтэ. Хахалыы халадай былаачалаах диэтим. Наһаа соһуйда. Хахылы халда былаачыл. Аа муну уһун суохтаах ин дедим. Аны ох көрбөтүм дед. Ан мен өсө энигин аста диибин. Антон ханаатым хатах кини халада былаачыл онно ни упуһун баттахтаах буолуой диэммин кэлин өйдөөн кэллэҕим дит. Онон хартык иккиэн соһуйду бэйэм уун утары көрсөн бараммыт онно күллүбүт. Ол кэттэн отто халадайдаах былаачылаах кыһы көрбөтөҕүм. Аа. Внимание! Произошла чрезвычайная ситуация. Просим всех покинуть здание согласно плана эвакуации. Былырыын Хабаровскайга бара сылдьыбытым. Аны музейга бардыбыт, элбэх баай экспонаты көрдүбүт, урукку сэрии моменнарын көрдүбүт. Ол сылдьан маннык урукку былыргы хартыскалар баалар буолаа дии. Ол онно сылдьаммын эмискэ баайытык маннык аты малы тугу тыыттаҕына маннык эмискэ туох кэлээччи. Хартыына курдук. Ыныр түгэн көстөн аастылар. Дьон хайдах олоро сылдьыбытын көрөн аастым, хайдах дьоннору олоро сылдьыбыттарын көрөн аастым. Инник туга маайытык кэлэн маннык короткометражка курдук көстөн-көстөн барда, кинопленка курдук. Ону сылдьаммын дөйөн иһин хаалабын. Бииргэ тохтоолобун или бииһири көрөн туран хаалабын. Ону ол биир кыыһым көрөн баран наһаа модурҕаабыт этэ. Ону билбэттэр иһин булла ини. Айыллааны тууна турар диэн хайабыт модурҕаабыт этэ. Антон ыксаабыт уонна кэлэн откликайдаата. Айыллаана диэтэ. Ону ким эрэ ыраахтан маннык ыҥырар курдук. Хадыр аннык ыҥырбытын кытта маннык гынным. Хадыр маннык холбоонмут курдук. Анан хаттык модурҕаатым кыыс тугуй диэтим. Хайа турҕаный диэтэ. Э ох диэтим. Хайабатым даҕаны токуйду турамын диэтим. Ымалаан эттим. Онно кыдаһырыттым, онтон биир тоха кэлбит мына экспонаттар тураллар этэ. Ону былыргы иһиттэр им баалар этэ. Аны ол ону көрөн тураммын эмиэ инник кыратык мана хартыыналар курдук көстөн аастылар эмиэ. Хайдах дьон сылдьыбыта, хайдах олорбута даже маны былыргы олоро сылдьыбыт дьоннорун хадыр маннык моментом көстөн аастылар. Онтон эмиэ кыратык маннык гынным, онно бэйэбэр кэллим. Аны хайдара барыахпын баҕардым. Көрсөн халбаҕа көрөр Аны ыарахан баай олохтоох иһин дьоннор тохторо көстүбүтэ. Кыдыр маны ытыам баҕалаах иһин туум киирэн кэлбитэ. Аны кыыспар була барабыта хатара дөбүтөм ырыйда инньэ албыннаатым. Отон бүтэр икпитчиин диэтэ. Антон билин бэйэм бараҥҥын көрө мен кэтэһиим диэтим. Онно кэтэстим. Настроение мин алдьана хаалбыта. Ытыахпын баҕардым, онтон олордум, уоскуйдум, уу иһэн бараммын кэтэстим. Кыыһым уже үөрэн-көтөн аайы таҕыста. Хайа төбөҥ хайдаҕый диэтэ. А ыалдьар барабыт да гостиницабытыгар иһин диэтибит. Ону уже курдук гостиницабытыгар бардыбыт. Ону ол түүн биир оскуолалар хас да оскуола мустан барбыппыт һэ. Ону ол оскуола биир хаста оһоҕос дьүөтэн кытта олордубуттара. Оттон дьүөтэ дьүөгэм буолар буолаа дии. Аны ол утуйа түүн дьүөдьэм уһуктан кэлэр буолаа дии. Хабаран уһуктуут или хайдах туһалаа. Ону аахайбатах, ону туалеттан кэлэн баран оронуга кэлэн сытан истэҕинэ миигин көрөр үһү. Аны мин илиим маннык тура гына сытар үһүм. Маннык гынабын, өссө ботугуруур үһүбүн, хаҥаран баран бүппэт үһүбүн, ынтык тугура ботугуруур этим диир. Ону өйдөөбөппүн мин. Ботугуру ботугуру бүппэт үһүбүн, ону наһаа модурхаабын. Инник гынар этэ да диэбит. Ат баҕар хайаабыта улахалайбыта улуйун диэбит. Онтон сарсыарда ол утуйан туран бараммыт иккиэн аһыы олороппула. Эн бээлин түн тугу түһээтин диэтэ эмискэ баайда. А диэтим. Ол көрбүтүм утуйан уһуктан көрбүтүм олох илиигинэн манна хапсан аҕаһытар этин диир. Өйдүүгүн да тугу мыккын диир. Ото өйдүүбүн була. Аны ааттан инник халайдахпына инник гынааччы бэйин диэбитим. Оттон куттахпын им бааматаҕым. Эбээн ээ хөп бастакыбын көрдүм диир. Хаас хонукпун эйигин кытта утуйабын гынама инник тоххун хаҥа көрдүм ин диэтэ. Аа тахалайдахпын инник гынааччым ин диэммин хайат уонна күлсэм истибит онно тоокка тахасы гөнөр уже нормально этэ. Илэ диэн онно түүл диэн наһаа арахсар хөп. Илэ эмиэ көрөххөн хөп, түлгэр эмиэ атын тохтор. Тоҕо да түлгэ киһи бир кута сүрэ таххан баран хаалар бэҕэттэ. Аны ол таккыбыт маммар өйдүүбүн. Тоҕо да хана киһэ хараҥарда эрэ маннык доктор таххалар индиэчилэр диэ. Да куһаан хара дьайдар, абааһылар таххалар индиэ диэчилэр ону булаана дойдубар сылдьабын дии саныыбын. Ону киэһэ ото маннык соседтарым булаа дии. Биһи дьиэбит манан, кинилэр дьиэлэрэ манан. Ону манан ортотунан суол ааһар. Ону ол суолунан маннык массыынанан айаннаан иһэбин. Ону сурах истэбин. Короче, туора абааһыта кэлбит үһү диэн этэллэр. Ону аатын суолун билбэппин. Аһаа диэтим ону ону ол дьиэни ааһан истим ону ол соседтарым дьиэлэрин көрөбүн. Ону ол соседтарын дьиэлэрин көрбөр манна уол кытыытыгар кыыс өлөн сытар. Ону ол кыыһы көрөн бараммын наһартык соһуйдум. Аны маннык куһаҕан этим маннык хаана ымырда ыһыллан сытар. Короче маннык хабархатын быһан испит эбит. Диэн наһартык соһуйдум, аны билбэт кыыһым аны. Диэн бараммын оннук соһуйа-соһуйаммын ааһан истим, онтон ол диэки көрбүппэр маннык наһаа ынырык туох турар этэ. Арбаҕар арбаҕар уонна маннык туохтара конечностара уплахаттар. Уплахан маннык атахтаах, уппуһун маннык илиилээх, уонна ынырык уһун тыҥырахтардаах. Уонна ытык баайы тистэрдээх этэ. Ону наһааттык муодарҕаатым, ким буоллаҕай диэммин. Уонна миигин көрдө, уонна наһааттык маннык ыйар. Ыйда миигин уонна типа хэрэн диэтэ. Мин эйигин тутуоҕум диэтэ. Ман артык куттаным уонна дьэбэр сүүрдүм. Аамын хатыахпын даҕаны индиибин. Ача аамын хатаабатахпына ол аата кэлэр эбит диэтим ха. Аны хадара ыксыы сылдьаммын дуу хайдах да оны киинэ курдук тоҕо эрэ. Аамын хатаабатым. Оны же курдук куттанаммын хоспор киирэн бараммын ороммор маннык тоҕо эрэ покровала иһэр киирэн бараммын сытынан истим. Аны уоппун эйин араабатым. Эмискэ маннык покровала маннык да маннык өндөс гына-гына туох эрэ кэллэ. Анаартык куттаным ону маннык кутталымы маннык арыйдаҕым дии. Арыйбыппар онтукам ол тугум көрбүт тугум таххан кэллэ. Ону үрдүбэр хаба түстэ. Анаартык куттанным маннык хайыбын була. Маннык тыытыма миигин диэмэ маннык хайыбын. Ону хатара гынан бараммын маннык ыламмын хаба барҕам истим. Ол тугунан хартык дьиэбиттэн куотан таҕыстым. Хүрдүм, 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 хүрдүм аны маннык үрдүк баа сыыр баар этэ. Ону ол ыыры хайдах үүрэн таххыппын да билбэппин. Ол ыырга баар буола түстүм. Онтон эмискэ баайытык дьэ куоттум баһылаах диэн аатым. Аны улаана ол хайа уоскуйбуппун кэннэ эмискэ хантан эрэ тиийэн кэллэ. Онон хартык хаба түстэ миэхэ. Короче, манна хархалыы хатыыр, манна хайа тарда хатыыр иһин. Жус аны көр охсустум. Охсустум, охсустум. Олох маннык бурҕаһа дьобитикке. Өлүмээрибин хайыбын буллайды. Бурҕастыбыт, бурҕастыбыт, бурҕастыбыт онтон хардара маннык туох кэллэ, аба сотору күн тахсыахтаах диэммин. Ону маннык үөһэ халлааны көрөбүн, кыдьыктыы маннык ырдаан эрэр. Диэммин бу мин тугум эбит диэн санаатым. Шансым эбит диэн санаатым. Ону хардара ону күүс уҥуох ыллым хэп. Уонна эмискэ баайдым маннык илиибиттэн, маны атахпыттан хайаан бараммын ол тугу көтөхтүм абааһыны. Ону ол күн уота хардаҥата таххыбытын кэтэн хайа алла, сурулла алла туман курдук. Үллэ баһылаах. Ону хадара оны гыммытын кэтэн маннык сыыр аныттан ылан бараҕан истим. Анан хаттыгым муодархаатым тух абааһыта буолла. Онтон оннук хайааппын кэттэн маннык аата хуола кэллэ. Хаһан да ону ааттаах хуоллаах абааһыны истибэтэҕим. Атах сиир абааһы диэн. Тоҕо оннук ааттааҕын билбэппин ха. Анан хатым да атах сиир абааһыта да. Хаһан инник истибэтэҕим атах сиир. Тоҕо атах сиир буоллай диэн муодархаатым. Онтон чэ оннук хасым оттон иһин киһи баттатар буоллай диэн бир. Оннук охсуһан туран бараммын уһуктуутум хатаһа сырда буолбут этэ. Ону ынтык маннык киһи ынтык тиритэр, хорутар. Баттаҕым иппичэҕэй буолбут, простыным иппичэҕэй инди курдук онно хасын күнүгэр балтыбар тураммын кэпсээтим, инник муҥкаспайа туу түһээтим диэн атах абааһын диэтим. Аа, мукаан оннук абааһы баардай диэтим. Билбэппин диэтим, онтон биир билэр көрбүөччүбүттэн ыйыттым. Көтө түүр түһээтим мин диэтим. Аны аһаа диэтэ. Атах абааһы диэн абааһыны истибитим да диэтим. Аһаа диэтэ, инниктэр бааллар. Ону итэҕэйбэтим. Кычыкты бааллар мин айбатах тугум да диэтим аны. Һоо. Атах сир абааһы диэн кырдьык оннук абааһы баар диэтэ. Онтон дьэ итэҕэйдим. Оттон билигин санаатахпа хардара тургутуу курдук баһылаах. Кыайар эбит дуу, кыайбат эбит дуу диэбит курдук кыайдаҕым дьэ. Охсоһон охсоһон диэбит курдук. Дигинэ оҕо сылдьаммын тоннук кыра сылдьан эмискэ хабыллан хаалбыппын. Туу да көрбөт даҕаны, истибэт даҕаны. Ону оо курдук үөрэммитим диэбит курдук. Онтон ол Дириҥ диэн сиргэ үлэлии барбытым. Балтым бүтэһик сыла этэ, 11 класс этэ буоллаа дии. Аны ол иккиэн ол эргэ баайы уопсай дьиэни биэрбиттэрэ. Эмиэ ыарахан баатыыннаах. Олордуу, чаще баайы үлэлии сырыттыбын. Мин олох киһи уоҥҥа, уон бииргэ биирдэ үлэлээн кэлэр этим. Балтым наан бэйэтэ оһоҕото олорооччу. Аны ол сылдьан түүл түһээн киирэн барбытым. Дигинэ түүл иһин олох оннук түһээбэт этим. Аны туохтаах иччилээх бэйэ түүллэр буолаллар этэ. Аны кэлин муодархаабытым тоҕо инник түһүүр буоллахпыный, туохха эбитэ буоллар диэммин сарсыарда тураммын. Аны иһин Хүбэ үөстэн топосе туох булаайды. Хойн оҕотун хоҕус им булаан диэн наһаттык муодархыыр этим онтон Ийэбиттэн да ыйытар этим, оннук түһүүбүн, ону ой наһаа үчүгэй диин диэтэ. Ону туору түһээбиттэргин дьэ кэпсээн курдук суруйайын диэтэ. Бастаан үчүгэй түүллэр этэ. Олох киһи кырдьык кэпсээн суруйар, сказка суруйан баҕарар баайы түүллэр кэлэллэр этэ. Онтон биир үтүө күн бэппин олох туора муҥкаспай чүөчэ көстөн киирэн барбыта. Бастаан ханнык аахайбат этим. Куһаҕан түүл ини диэмин билэр этим буолаа куттаан ааһара буолуо ини диэбит. Онно ырыттым, ырыттым, ону кэлин наһаа көстөр буолаабыта. Онон ааш маннык таҥаһа хаба бэйэтэ сабарата кытары көстөр этэ. Маннык былыргы хос тыртаабы былаачылаах этэ. Уонна маннык баттаҕа уһун этэ. Маннык кут баттахтаах. Ырыттым, ырыттым, онтон балтым хайаан киирэн барбыта. Ону балтыбар иһин эппэт этим буолаа дии. Просто түүл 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 курдук түүл курдук саныыр этим. Онтон кэлин балтым куттанар им буолбут этэ. Аны тохтон куттанарын иһин билбэт этим булаан. Онтон биир үтүө киэһэ кэлбиппэр хатыр маннык туох оҕустук сылдьар этэ. Ньиэбинэ им баайдык сылдьар этэ. Аны туох буоллун иһин диэн ыйыттаҕым дии. Аны кэсиэ хохтаан кэсээбит. Короче түүл көрдүм, туора чүөчүтүн көрдүм, инник маннык абаралаах, тохтаах ин диэбитин хартык соһуйдум. Аты мин эмиэ көрбүтүм диэтэ. Да диэтэ. Аны иккиэн аһартык олороммут хайаатык тоҕо оннук иккиэммитигэр көһүннэ диэммит муодархаатыбыт. Киниэхэ көстөр, балтыбын куттуур, миин куттаабат этэ. Аһаттык соһуйдум онтон чэ сөп диэбит курдук оннук уже курдук умнуллан хаалла. Онтон чэ онно биир сыл ааста. Үөрэҕим бүтэрэр, мин үлэлии, атын үлэлии барабын. Онтон биир Чурапчыга туохха эмиэ үлэлии киирбитим. Детсадка этэ дуу, туохха этэ да Онон детсадка үлэлии сылдьаммын киэһэ утуйабын булаа дии. Аны ол утуйаттахпына эмиэ ол чүөчэ киирэр этэ. Ону туохха оннук оннук элбэхтик киирэр этэ. То киирэн хайыыр. Ону хас сылы быһа үс түөрт сылы быһа оннук хордоото. Ону ол наар баттатабын булаа дии. Баттатар тохторбор миигин эккирдэр. Тута сатыыр, өлөрө сатыыр. Ону биир момены ынтык өйдөөн хаалбытым. Короче, лабиринт курдук баар этэ. Хас да маннык лабиринт, лабиринт. Ону ол лабириннарынан куотарбын өйдүүбүн. Ону чүөчэм наһааттык олох остуоруйа курдук үөһэ маннык көтөн таҕыста. Ону хараҕа иһирэйэн көстүөн ол баттах маннык ол хаба барҕалла сылдьар. Ону миигин көрдүүр. Ону көрдөөн баран маннык наһааттык баттахтара эмискэ бааты уһаата сабда. Уһуур ону ол баттахтара маннык көтөллөр ол лабиринт иһинэ. Ону миигин көрдүүр. Ону мин ол оннук баттахтарыгар тутуллумаарым куот да куот хүүр да хүүр буолабын. Онтон былаана биир момеҥҥа эмискэ тутан тутан ылла миигин. Баттахтарынан ылан киргиэн киргиэн түстэ. Короче хабархалаата. Ону ол хабархалана баттата аһартахпына манхаҕа истэбин. Тур ааппын этэллэр булаада. Ааппын эппитигэр ону эр киһи кэлбитэ. Ааппын этэн баран тур диэтэ хаста даҕаны үстэ эттэ буолаҕына үстэ эппитин кэнниттэн эмискэ уһуктан кэллим. Үттүү маннык баттаппыппын аҕай. Таҥаһым иппичэҕэ бэйэм олом оннук сылдьабын. Онтон дьэ оннук курдук ааспыта. Онтон дьоммор сарсыарда тураммын кэпсээбитим атым олуотун иһин диэбиттэрэ. Бүтэһикпин былаанна үрбэһэтте аастаахпар ити чөчөн кытта хайабыт эбиппин билин санаатахпына сөп. Ол түүн иккиэн балтым кытта утуйа сатабыт буолаа дии. Эмиэ баттаттым. Ол чөчөм кэлэр буолаа дии. Онор куһаҕаннык утуйдум, хайаатым, онор сарсыарда онор куһаҕан настроениелаах турдум. Күнүм табыллыбата. Үлэбэр да табыллыбата. Хатара дьоннору кытта хатаспатым, индия кытта онор куһаҕан настроениелаах, ол же киэһэ онно уже куһаҕан баҕайы тохтоох үлэбиттэн кэлэбин. Онно киэһэ олороммун аһыыбын булла. Аны балтым настроениебын көрөн баран хайдах буоллун иннитэ. Ошонук хаһан күн ааста диэтим. Он барта хатыры ньиэбин эбээ клиеннар, бэйэм оннук ньиэбинэбин, короче күнүм табыллыбата диэтим. Короче чүөчэм эмиэ киирдэ диэтим. Ону балтым индите аны. Кам биирэ кэсиибин диэниэхэ диэтэ. Аха кэпсээ диэтим. Түүн уһуктан кэлбит. Түүн уһуктан кэлэн баран ол мин таманы кытар буолахпыт дии. Мана табын кини манан хатар. Ону ол көрбүтүгэр былаана маны атахпар чүөчэ турар үһү. Ол иһин баттаппыт эбиппин дии диэтим. Ол кэлэн манаан турдаҕа дии улаата. Онно бэппин сиһаатаабыт эбитэ хайаатаабыт эбитэ Кэлин олох көрбөт буолаабытым хап. Аны наһаа тыһынньаммытым чэйинэтим. Тыһынньаммытым, шапатутер буолбутум, хайы буолбутум. Онтон биир хиггэ хата диэн хиггэ бара сылдьыбытым. Аны ол хата диэн хиггэ бара сырдахпына киһи маннык тохтор кытта эмиэ кэстэр. Сеанс курдук баар хап. Аны ол биир ойуун уолу кытта кэсэппитим. Хаста халыыһа биир чүөчэ хоббоһонтоото ата эмиэ тута сатыыр этэ, өлөрө сатыыр этэ диир этэ. Ону аа ити үөр диэн диэтэ. Инник үөрдэр баар буолааччылар диэтэ. Онтон эмискэ шубайы токуйдуур уонна диэтэ. Тыы дьоннорун үрдээҕин хайа өтө көрбүттэр дии диэтэ. Өйдөөн көрбүттэр эниин хайыырын хордуурун диэбиттэр. Ону короче өбүгэлэрим хоох гыммыттар ити чүөчэни. Чараас эйгэ диэни хаҥа билбитим сөп. Олох бэлэм оһох киһиэхэ наһаа ыарахан. Дьонун да үөрэтэр өттөлөрүнэн эбэтэр кэлэн инник эмискэ бэҕэттэн таххан баран хаалаҕын эбит. Бэҕэттэн туораттан көрөргө наһаа муода. Бу ыһытар киһигин эн була бу таххан баһын дьаҕын була. Илин бэҕэн ини туораттан көрөр наһаа муода эбит. Наһаттык куттанар этим. Аны баар төптөрү төннүөм оҕо диэммин. Онтон оннук паникалааммын, хайааммын олох төптөрү бэйэбэр күспүнэн киирэр этим эдиһи оҥосо олох ол диэки барбаппын ин диэммин хайыр этим. А так былаана биир түгэҥҥэ ини кыдьыкты кэлэн ороон ылаллар диэн хайдара баар дии саныыбын сөп. Аны ол биир күн тобоһотуртаҕата буолаадьыта. Сөп. Аны улааны биир түүн Онто халайан кэлбитим. Аны ханаабар былаана эмиэ да утуйбатах курдукпун, эмиэ да утуйбут курдукпун сөп. Аны ол хаттахпына былаана бэйэбиттэн маннык тахан баран хааллым. Көрөбүн уонна бэйэбиттэн туора. Көрдүм уонна ким эрэ маннык аттыбар баар этэ. Тоҕо ханаар аттыбар чүөчэ баар дии саныыбын сөп. Аны ол чүөчэм маннык кэлэн маннык типа куттаныма диэбит курдук. Туу или албынныы сатыыр эбитэ дуу, или кырдьыктыы баар өбүгэм эбитэ дуу, маннык кэлэн наар маннык оройбун маннык Инньэ туохха чараас эйгэ бараарынным эрэ маннык кэлэн хайыыр. Эмирийэр наар маннык. Ону ол чараас эйгэ улаана тохоҕус. Атын алах ураты буоллаа дии. Ынырык тыастаах, уустаах. Баша оннук тыас маннык кугаан перепонкалар хайа барахтарыр тыас. Оннук элбэх тыас баар. Ханна эрэ ким харлаан ааһар, манна ханна эрэ кыыллар хаҥалара, оннук элбэх чычаа хаҥата, таҕам ханна эрэ тураах хаҥата, инник ким оннук кулгааҕа хайаалар, дьулуйаалар вообще. Куттанаан утуйа сатаҕан булаа дии, онно бэйэн таххан сатаҕан булаа дии. Ону иһин биир билэҕин булаа дии, истэҕин истэ сатаҕын. Онно күүспүнэн эмиэ төптөрү бэйэбэр киирбитим этиһэ охсоохсон. Короче мин барбаппын, төптөрү миигин киллэрин диэммин күүспүнэн киирбитим. Выпуск бүтүүтэ эһиги ыыппыт дьиҥ олоххо буолбут кэпсээннэргитин биирин талан ааҕар буолуҥ. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр инстаграмҥа хоруйуҥ. Икки тыһыынча сыл тохсус кылааска үөрэнэ сылдьабын. Хаҥардыы күлүгээн оҕус буолан эрэр этим. Киэһэ уулуссалыыр, ону-маны гына, уоран табахтыыр иҥин этим диэбит курдук. Киэһэ эһээм аахха баран, компьютердаан баран, 90 чаас икки ардыгар Оҕолору, уолаттары көрдүү таарыйа баран иһэн, көрдөхпүнэ биир одноклассникым атыыс телефон станциятыттан түһэн иһэр этэ. Икки этээстээх кулууп үөһээ өттүгэр турар, таһыгар кирилиэстээх. Онон түһэн иһэрин көрөн хайда эрэ үөрдүм. Ол гынан баран хайда эрэ хаамар, хатаан хаампат, хаҥа хаама сатыыр курдук. Онтуката хайда эрэ дьулаан баҕайытык көстөн барда. Син тэйиччи, отучча эҥин метр курдук, ырбайан баран утары мин диэки барда. Тохтоон кэтэһэн турдум. Онтон туора тоҕо эрэ туораата. Атаҕын көрбүтүм, тобуга төттөрү кэдэйэр, хамнаныыта тоһуттаҕас, бытаан баҕайытык мин диэки дьулуһар. Эн наах диэн баран үүрэн хааллым, буутум быстарынан иэним кэдэҥнии-кэдэҥнии. Тохтоон көрбүтүм, олбуор быыһынан хамныыр курдук этэ. Онтон уолтары көрсөн табахтаан кэпсэтэн баран, Хорсунум киирэн да, онно бара сылдьабыт даа диэн ол кулууппут кэннигэр бардыбыт. Били баҕайым суох, өтөн хаалбыт. Онтон тарҕаһыы буолбутугар дьиэбэр куттана-куттана тиийэн утуйбутум. Били табаарыспыттан бэҕэһээ киэһэ ханна сырыттын диэбиппэр, дьиэбэр сыппытым, компьютердаабытым диэбитэ. Кэпсээн оҥосто сылдьыбатаҕым. Онтон кэлин санаан көрдөххө, туран биэрбитим буоллар, хайа эбитэ буоллар.